Bienvenue sur mauricetv.com. Aujourd'hui, on a avec nous Osman Mahomed, qui est le chairman de la commission de Maurice Île Durable. Osman, bienvenue. Mersi, Youssouf. Osman, nou tann dir pandan kelke zane mintnan ki ena Maurice Île Durable. Ki ete sa Maurice Île Durable la e kifer li inportan pou nou? Maurice Île Durable, li ti koumanse an 2008 kouma enn konsep dan enn kontex bien partikilie, setadir se enn kriz enerzetik. Me ofil di tan, le Premie Minis finn tras enn vizion boukou pli larz pou Maurice Île Durable. Li definir li kouma enn proze de sosiete ki ena kom obzektif pou transform lekonomi, le sosial e lanvironnman pou le meyer dan letan. Donk, li konsern devlopman dirab, li konsern lakrwasans inkliziv, setadir tou dimoun bizin partisip dan sa proze de sosiete la. Donk, nou finn inplimant li, nou finn dir koumsa ki se bon dabor enn konsep, me kouma pou inplimant li? Nou dir nou bizin ena enn politik nasional, nou bizin ena enn stratezi, me nou bizin, pli inportan, enn plan daksion. E nou fer sa plan daksion la dan enn prosesis ki demokratik. Savedir nou finn invit lasosiete morisienn pou vinn donn bann rekomandasion ki zot anvi trouve dan enn plan daksion ki le gouvernman pou inplimante pou Maurice Île Durable. Atraver sa prosesis la, nou gagn anviron 600 rekomandasion e nou pran bann pratik internasional ki rekoni dan lemond, nou transform sa dan 130 aksion e politik ki bizin inplimante dan le prosenn zane. Konsey de Minis finn aprouv sa le 14 zin, e sa politik nasional e plan daksion Maurice Île Durable la, li pou kout 6.26 miliar roupi, e li pou inplimante atraver kat program. Setadir, biensir, nou retrouv lenerzi ladan, parski lenerzi se enn eleman inportan pou le devlopman di pei, me nou bizin prodwir lenerzi dan fason prop. Nou ena enn Maurice Île Durable ki prop, ver e kot pena polision. Apre, nou ena de aspe de devlopman ladan, setadir ki nou apel lekonomi vert e lekonomi oseanik, ki kapav kre boukou devlopman, ki kapav kre lanplwa, me dan enn tel fason ki nou pa met nou lanvironnman e nou pei an peril. Donk, green economy e ekonomi oseanik, li bizin fer dan enn fason ki dirab. Donk, vwala, an kelke mo, se kwa Maurice Île Durable. Se enn proze de sosiete ki an mod dinplimantasion an se moman. E nou kone osi ke enn de bann obzektif de Maurice Île Durable, se prezerv lasosiete, lanvironnman pou bann future generation, kouma nou dir. E la, il fo koumanse kelkepar avek bann zenn. Absoliman, ou ena rezon, Youssouf. E dan lekol, nou koumanse, nou introdwir le konsep de MID Club, e nou pe repet li dan tou lekol segonder an se moman. Epi nou ena bann kour ki pe fer a Liniversite de Maurice e UTM osi, ziska nivo masters level. Me osi nou rant dan bann kanpagn de sansibilizasion, kot lor televizion, par exanp, avek lapartisipasion de sekter prive, nou fer sa ki apel Eco TV, kot nou donn bann konsep, bann zes sinp ki bann frer e ser morisien kapav fer pou prezerv nou pei. Donk, atraver bann zenn, nou anvi ki le mesaz i al ziska bann paran, vwazin, de sort ki nou atenn sa target ki nou ena dan laksion plan de Maurice Île Durable, de fer de sort ki 100% Morisien kone ki ete Maurice Île Durable ziska 2020. Me mo panse nou kapav atenn sa obzektif la avan mem. E kouma nou kone, Maurice Île Durable, se enn zafer ki a la long, li pa enn zafer ki pou gagn bann rezilta toutswit. E kouma nou dir taler la, se ke ou anvi pran tou dimoun inclusive, setadir le sekter prive, le Morisien, tou le stakeholders ladan. Ki mesaz ou ena pou nou, le Morisien? Premie Minis dir li, e mo pa pou kapav dir li mie ki li, nou bizin tret Moris kouma nou prop lakaz. Mo panse si nou adopte sa mantalite la anver nou pei, se la meyer fason pou gagn Moris Île Durable. Bien sûr. On termine là-dessus. Mersi, Osman. Mersi.